Ya, kondisi ié di seputaran Gampông Bandrong. Di ada beberapa rumah yang sudah mulai memasukkan air ke rumahnya. Ya, tenggelam. Tenggelam. Ka itamong ié lam rumoh, ho? Oh, ma. Kok sayang ibu? Ibu ka payah manu. Ibu ka payah mengungsi. That na deuh. Hah? Ya. Ni na padub-padub boh rumoh. Macam ah, ka payah weh? Payah weh? Ya. Nyan ban kau paham ka habéh len? Oh my. Manok siblah kon droe. Tana tu. Eh, man. Kabeh, kabeh lah meunaleh. Jadi Bandrong ka mulai mengungsi. Pane brat dunan. Brat gob lom. Ane na brat dunan. Kan galak je rakit. Kon je rakit kan galak tu. Peue hana uroe nyan galak jeuet rakét. Nyoe teuka lagèe nyoe ka hana galak. Ha. Jadi rumoh oh teuôt ié. Aduh. Jadi nyoe keudeh hai tajak lé. Nyoe baru tu tamong makam Banda Khalifah, berarti nyan ka dada ié nan. Inoe, inoe bak lôn jak hai teuôt. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, syedara lôn. Ini daerah seputaran, di depan kamera ini di seputaran Gampông Bandrong. Untuk sebelah kanan yaitu Payam Ligo, sanyoe, padé lam blang ka abéh lham mandum hana lé nyang perbatasan yoh tumbôh blai nibôh. Na keudè-keudè empat ka ngop cit hana lé. Ureuëng ka mulai mengungsi, nyang dari Bandrong ka mengungsi arah Payam Ligo. Ya, mban kan? Hana lé. Ka mulai mengungsi. Jadi mungkin jeuet takalon. Nah, hana lé. Ka mulai mengungsi pane lom ah. Di Bandrong hampir merata, rata rumoh nyang ka ngop. Iho Bandrong ateueh, Bandrong ladang keu geutanyoe. Nyan ié mandum ka putéh, ka teumbôs Bukét Batèh. Ya, jih hana pat peugah haba, blang Sinubok juga terdampak. Nah, meunan. Umah, ka ikat sidang apui. Jadi untuk saat nyoe akses jaringan maté HP dan untuk, peue ikheun, akses jalur juga, jalan juga lumpuh total. Oke, gét, untuk akan ta informasikan kembali. Pupu meuwét droeneuh inoe. Ideh kiban? Oh, sama lagèe inoe cit. Ya, untuk rakan-rakan nyoe blang seputaran Payam Ligo, perbatasan Bandrong ini, kabeh jalur akses jih ka putôh hana lé. Nyan jeuet neukalon. Kabeh. Nyoe karab cit. Ha, di Pak Keuchik calon, calon. Pak Keuchik terpilih Payam Ligo, langsung memantau jin. Ha, cuman sayang bacut karena peue ikheun, jaringan HP lumpuh total, hana aktif. Jadi nyang keu nyan nyang sayang bacut, nyang laén aman. Beh galak ayah aneuk miet ilée. Beh galak ayah main ié. Igob susah keu banjir, ih galak. Ya, bersenang-senang hari ini. Kan? Di Bandung. Tabrak dulu aneuk miet. Nah lé, nyan ié neukalon ureueng geujak ét keu ieng ka. Ét keu ieng ié. Ét keu ieng. 1 JPK, 1 BPM. 1 JPK, 1 BPM. Oh, makhluk bayi. Seputaran Gampông Bandrong. Charlie Papa Kilo. Kembali di 1 Bravo Victor Foxtrot 1025. Ya. Nah lé rakan-rakan, syedara meutuah, ka abéh ngop. Nyoe ureueng ka mulai mengungsi-mengungsi mandum. Jadi pelan-pelan. Kali perintah Elba dari kedua ya. Demikian. Ka abéh. Siap. Alfa Papa Golf, Delta Papa Golf, 1025. Alfa Papa Golf, DRC, APG. Ni hon main ni. Hon main ni. Payah keudeh. Belum ampun, Raja. Nyoe di likot pih agak banyak cit. Ka siap-siap cit. Keudeh. Keudeh ka. Oh, demikian. Rap. Saya perlu bantuan, betul. Betul. Ada yang baru terjauh lain. Cuba, Raja. Lok keudeh. Keu ieng. Sementara kalau mau Keu ieng. Ya, apa nyoe kan untung pusing cit keunan ba sempit. Oh. Karena bus kita nak pakai, karena evakuasi korban. Nah, mana lawan tadi? Jadi na padub-padub boh rumoh nyang terpantau, termasuk Meunasah Bandrong, Meunasah Bandrong hampir ngop cit, walaupun ureueng keunan geumeungungsi. Nyoe rumoh nyoe pih ka ngop, nampak. Nah lé ka abéh. Ka ngop mandum. Oke, rakan-rakan. Nyoe, ié. Oh, ma, selok ka ié. Ikeue rumoh mak, ikeue rumoh adék droe ku, ikeue rumoh lôn, rumoh lôn. Ka menuju jalan, menuju jalan ié. Nah lé, ka meuliet-liet ni. Ni, ni. Hai, tamong lam rumoh. Ya, ka itamong. Masuk rumoh. Jadi, iya. Berarti ka trok bak jalan. Ka tamong, biôh teuk. Hana cara lé. Nyan, tapi langèt ka putéh nyoe. Ya, untuk langèt ka lagak. Mudah-mudahan bèk na lé ujeuen, ya Allah Rabbi. Langèt ka meuhi gleh cuaca. Iya, ka meuliet-liet mandum. Nah, ka abéh ngop. Hai, tamong beutôi. Ha, ka meuliet-liet. Hai, tamong, hai, tamong. Kami butuh bantuan. Ya, terinformasi. Di monitornya, makanya juga terputus, Bang, dah. Seluruh daerah Aceh Timur, Peunaron, seluruh Aceh Timur lumpuh total. Informasi sementara, kasih. Peunaron. Di sana, jaga kesehatan yang penting. Ini informasi di Peunaron tadi, Bang Da, ada satu orang yang sudah dimakan buaya, Bang Da. Sampai sekarang belum ketemu. Saking besarnya air, Bang Da. Kita nggak tahu bilang lagi, Bang Da, ini, Bang Da. Roger. Wah, rakan-rakan. Copy, dimonitor. Kapan kejadiannya? Jadi, orang kebanjiran dimakan buaya atau bagaimana, Bang Da? Kronologinya, Roger. Di-copy, dimonitor. Untuk informasi nggak seberapa jelas, cuman mungkin lagi evakuasi mungkin, Bang Da. Lagi evakuasi, jadi menggunakan boat atau sampan, jadi disambar gitu, Bang Da. Sampai sekarang belum diketemukan. Ini juga nggak tahu, Bang Da, mau ke mana lagi. Karena jalur ke mana pun udah terputus ini, Bang Da, ganti. Copy, dimonitor. Alfa Sierra Delta di samping rekan yang ada di Peunaron. Sungai. Selain ABC ya. Itulah sama-sama kita harapkan kepada Bapak Pimpinan Tertinggi, yaitu Bupati. Kami berharapkan mungkin rekan-rekan ketua, satu ketua umum mendengar dan Bapak Bupati. Lumpuh total, lumpuh total, guys. Selaku pimpinan Desa Paya Palas berharap bantuan. Karena memang kami betul-betul terisolir, ditambah lagi rumah yang lima rumah yang sudah pasti terkena hancur. Hanyut, hanyut. Hanyut ke bawah banjir. Itu 10.14-nya, Bang Da, Roger. Monitor. Ya, Bang Da, harapan yang sama juga. Semoga untuk pada pemerintah. Ini mungkin perlu sebuah speedboat di sini, Bang Da. Sebuah speedboat karena banyak yang terjebak juga. Ini kita keterbatasan daripada perahu, Bang Da. Kita nggak ada perahu di sini. Tapi nggak tahu juga gimana, Bang Da. Ini hujan makin lebat, belum ada tanda-tanda terang. Air cepat kali, Bang Da. Untuk kenaikan dalam 1 jam itu 1 meter, Bang Da. Untuk di Peunaron sendiri, ganti. Copy, dimonitor. Untuk curah hujan saat ini bagaimana, Bang Da? Untuk saat ini Paya Palas sudah Lebat hujan, Bang Da. Dari tadi pagi sampai sekarang belum ada berhenti, Bang Da, hujan. Tadi pagi di 85 kita, Bang Da, tidak ada air jam 6. Yang biasanya nggak pernah ada air pun, Bang Da, walaupun banjir besar. Tapi kali ini udah sebahu, Bang Da. Sebahu orang dewasa, Bang Da, atau sebahu saya itu, Bang Da, untuk air. Ini saya juga nggak tahu bilang, Bang Da. Saya juga udah. Roger. Nah, rumah kita sendiri sudah masuk air. Apa, Bang Da? Jadi sekarang untuk saat ini bertahan di rumah atau di tempat ketinggian kalau boleh tengok, Roger? Nah, sudah tenggelam semua. Bang Da, ini. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lôn dari Payam Lego menuju Banda Khalifah. Jadi informasi saat nyoe, hari Rabu, 26 bulan 11 2025. Jadi ié semakin meningkat. Di ubena rumoh-rumoh mandum ka habéh, ka habéh lham mandum. Ka habéh masôk ié, jadi ulôn sebahagian ka teungoh proses pengungsian. Mengungsi, mengungsi. Angén sepoi-sepoi. Ya, angén cukup berat tapi Uma, ka habéh mengungsi ulôn. Ya, jeuet kalon. Ya, ka habéh meuié. Ya, ié krueng ka ilingkeue jalan na. Nah, nyoe ié krueng ka habéh lingkeue jalan. Ureueng ka mulai mengungsi. Nah, ka mengungsi ureueng. Ka ikoh jalan jih. Dari Payam Ligo menuju Banda Khalifah. Ya. Ya, ka habéh mangkok-mangkok barang tu. Ka ikoh jalan jih. Nyoe hana cerita lé untuk jak-jak, teubiet-teubiet hana lé. Nah, meunyoe tajak berarti tateubiet nyoe niet meukat malam ka meuntara bacut. Sekarang nyoe ka ié krueng ka mulai ikoh jalan. Nah, beuna ka. Jadi ureueng ka mulai antisipasi dan waspada untuk geuminta tempat nyang leubeh tinggi. Nah. Tapi ngop. Ka siap ju. Hana. Hana cara laén cara. Nyan kalian cara ka habéh ikoh ié jalan pané lom. Enak lom. Aduh, aduh, aduh. Cara eu hana lé, rumoh-rumoh ka bengok ni na cara eu. Hana lé cara. Nyan ka lheueh, ié ka abéh. Nah, meurata rumoh. Padahai biasa barokon hantom lewat ié. Nyan bang ko, tiradong ju, meukarat dah. Seman. Nyan ban cara meutuah. Hana lé. Ié ka peunoh. Jadi, ié ka mulai potong-potong. Nyoe langsung tameunuju ke lokasi makam. Di makam ramé that pengungsian nyang hana tertangani dah. Hah? Hana tuho, hana tuho yue. Habéh seungab mandum. Baik na. Ha. Jadi ka habéh meurata ié mandum. Nah. Ngop. Jadi nyang keunyoe, rakan-rakan, sekedar hanya informasi bahwa kejadian di akhir tahun 2025, ya, alhamdulillah, sementara nyoe ujeuen hana ilée. Mudah-mudahan bék na lé ujeuen dua uroe dua malam kan, ya, insya Allah akan ubit. Karena sayang that kan, masyarakat yang pertama petani lah yang teungoh panen, orang teungoh panen. Jadi meunyoe meuikot-ikot banjir-banjir ju, di makam-makam kai tamong ié. Oh, duh. Oh, ya. Oh? Oh. Hana doh lé nyang ka teugleng. Habéh. Ya, cara kangop, kangop cara hana lé. Ka palok-palok ié pun. Oh, ma. SDIT SAS hana lé. Iya, SDIT SAS tenggelam. Ngop mesin Honda. Ngop mesin Honda. Ya, ho kai. Di. Nyan kalian cara panelong. Masuk ke rumah dia. Ya, ni kalian ikut. Kencang that-that. Ka habéh ngop. Ibalée pih ka itamong ié bukan. Lam makam ka itamong ié. Ye. Nulok berarti. Jadi sangat-sangat ditakuti. Ya, jalan. Jalan makam. Di ka habéh. Ban cara meutuah. Jadi, blang ka putéh ié. Nyoe ié banjir bandum. Padé ka bingong. Nah, cara li. Aduh, ini jalan ié, kiban ié krueng. Ha? Pak silop, eh? Pak silop. Oh, tak dah, ka hanyut. Okey. Han, nan dah kai mak. Tu keudeh ka lam ié jih balek. Putéh ié. Ya. Tidak bisa dilewati. Aduh, aduh, bèk ilèe ujeuen. Ya. Tidak bisa dilewati sementara. Jalur akses putus-putus. Kah kau tenang ke? Ha? Hana tu'oh cara lé. Ka abéh cara. Ka keuh payah taikhlaskan. Hana, bak umu keudéh. Ha. Hana jaringan. Siat nyoe putôh. Padé tenggelam mandum. Jadi jalur akses wie uneun kiri kanan muka belakang langsung putus. Harus jalan kaki. Oh, mah, na cara lé. Di ureueng bak makam mengungsi. Sebahagian bak masjid, sebahagian payah teubiet u luwa memang, hai theun. Karena kondisi cuaca langét mendung, jadi selalu waspada. Harap-harap itreun ie, tapi ie begitu cepat bertambah. Meunan, rumoh Kulasas. Biasa jih inoe hantom trok ie memang. Tapi keuheundak po uroe nyoe hana teu'oh kah? Tiba-tiba hantom nyang ka-ka trok ie. Jadi hana cara. Nyang hanyot-hanyot ju ilèe, nyang tinggai ka keuh ata geutanyoe. Nah, nah. Nyang keuban, syedara meutuwah. Laén hana kutu'oh sampaikan pih. Nyan ka abéh rumoh lam pane na. Jadi, kon ata geutanyoe mantong, jadi hampir menyeluruh meunyoe Bandrong, hampir merata mandum keunong. Padé-padé, lam mandum. Nyang ka lheueh koh hana meupeuteungoh lom tinggai nibak lam ie. Nyang gohlom koh ka masak. Meunan. Nyang gohlom ie rumoh ka abéh. Ka abéh lam mandum. Ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi. Ha, ka lam. Pane na cara jalan-jalan kan. Awak-awak nyoe lah nyang teunang-teunang that. Ha, seperti awak nyoe kok teunang até. Gadeh imano 24 jam. Ha. Hana pikir sapeue pih. Nyoe kamoe tuha pane na inuha hana habéh-habéh barang lom. Tapi blah nyoe tinggai jih. Hana nyoe miet lah nyang teunang-teunang that hana jiteupeue pih jih. Ai, bagi cik kamoe wék-wék, kamoe nyoe hana geuteupeue meucok, geupinah lé dua langkah. Di banjau. Ya, pemantauan. Pemantauan banjir. Hai. Sigap-gap ureueng. Sigap-gap ureueng nyang pantau ie. Agak bibit deh. Tadi pantauan lagi bantu-bantu evakuasi tu. Tadi rekan dari tim pun ada panggil-panggil karena berhubung sinyal itu agak repot. Apa benar demikian? Awak-awak jok ka lham lam ie, pane lom. Awak lôn. Awak-awak jok ka lham lam ie, hana lé. Pane lom ka nyuho ka ie. Alah. That na, hana lé. Ya, air sangat deras, kawan. Ya, ini jalan lintas Paya Meuligoe menuju Bandar Khalifah. Cukup brat tajam ie. Itu 10.14-nya terkontinu. Ya, ban tu. Iban keukuatan iplueng ie, ikoh jalan. Nyoe nyang ka pasti jalan lé ka bék peuplueng batée ke, ha, u blang arah jih. Ha, di blah rot nyoe u krueng. Rot nyoe blang. Hai tajam that ie, bak tajak mantong susah. Nyoe keuh, uroe nyoe. Bèk na salah lôn, Rabu, tanggal 26 November. Tajam that ie. Jadi harap waspada dan berhati-hati jih. Oh. Kok brat tajam ie, tajak mantong susah tu. Jadi Honda hanjeuet talewati lé. Ka payah. Ha, Abu Banda Khalifah. Ka payah mengungsi kali nyoe. Beurokon aman-aman saja. Kali nyoe hana ipiléh aneuk kaôi, mandum. Hana cian. Ya, ya, ya. Nyoe nyang susah geutanyoe kan, lampu ngon jaringan hana. Ye, hai tajam ie mo nyan. Oh, ma. Nyoe ie langsung ie dari krueng ikoh blang. Nyoe kamoe harap pemerintah tadi bergerak cepat. Bergerak cepat, kebutuhan warga droe. Ya. Ye, ban ie. Rumoh mantan Pak Geuchik PM Ligo. Kok that yo, teulah rumoh buton, dak rumoh kayèe, ka imè nyoe keu nyoe ie. Heu man, nyoe ujeuen ka meulai lom rot nyoe. Hi ho blang jak ie. That na teuh. Iban ya Allah ya Rabbi. Lam lakèe meudoa-doa bèk lé itôh ujeuen. Tajam that ie. Ie luar biasa ie. Hana jak-jak. Rakan-rakan. Ban ie. Oh, that ie. Oh. Uta nyan. Sipak aneuk buya ka tagli teuh. Ya Allah. Uma, kai plueng silap ulôn. Uma, rhah nyoe silop. Rhah nyoe silop, rakan-rakan. Oke. Siap untuk takonfirmasi kembali. Ie tajam that. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan uroe nyoe na di Payam Ligo, uroe keudua banjir. Uroe keudua mengungsi keu bak rumoh mak wa di Payam Ligo. Oke, ha, rupa jih watèe mengungsi Payam Ligo, ie juga. Ha, rumoh si Pidah. Karab trok ie, kamoe ka teungoh peugöt kem pat i ateueh, ateueh bukét. Nyan, neukalon ie ka itamong lam rumoh. Ha. Ka lam rumoh ie. Ha. Rumoh mak wa di Payam Ligo. Jadi, kondisi uroe nyoe mantong uroe keudua mantong ujeuen. Uroe keudua tanggai Kamis tanggai 12, tanggai 27. Ha, ét ie. Nah, karab ngop bintéh. Jadi rumoh-rumoh nyang blah deh, blah deh nyan karab anco mandum imè ie. Karena ie terlalu kencang. Ha, ya. Ha, rumoh mak wa ka abéh. Jadi awaknyan mita teumpat saboh-saboh pat duek sapoe. Paih-paih ukuran pat duek. Ha. Ya. Mangat na bukét di ateueh u likôt. Di kayôh ho dum ureueng meutumpôk. Ha. Dapu kama abéh ie. Tinggai na manyang bacut. Nah, nyoe laén ka abéh ngop. Bèk jameun ka han meuteumé nyoe. Thôn 9 sa wa. Thôn padum? Thôn 7 sa hana meurumpok. Nyoe ka meurumpok. Ha, nyang keuh. Ha. Dan alhamdulillah, sehat walafiat babandum. Ya, kondisi uroe keudua di seputaran Payam Ligo, rumoh-rumoh ka abéh mengungsi mandum. Karena posisi ie di seputaran Payam Ligo lewat SMP Payam Ligo, kondisi ie sangat deras sekali. Ya, jadi dari likôt nyan menuju ie u blang yang sangat-sangat brat that deras. Jadi sangat membahayakan, sehingga pengungsi leubeh awai ju geucok kesempatan untuk mengungsi u ateueh bukét dan tempat-tempat nyang jih. Nyang kalon, rumoh-rumoh kayèe cukup greungeum teuh taeu. Na padub-padub boh teumpat nyang ka ipupot. Jadi nyoe keuh berbahaya that-that. Tajam ie. Ha, neukalon kondisi ie plueng. Ha, mungken jeuet deuh bak video. Ngon kondisi ie nyang brat that tajam. Ha, jadi ureueng-ureueng leubeh waspada karena Peue kondisi ie nyang lagèe nyoe tajam, cepat. Nyan hana jak lé. Awak nyoe pih jak lam ie tajam. Di na ureueng pak. Oke. Ya. Posisi ie nyang sangat brat, tajam. Jadi, bak tadong nyoe mantong kalon ie. Nyoe tajam, ipupot teuh. Jadi, meunyoe ka keudeh ukeue seumeujid, ukeue seumeujid keudeh hana tajak lé. Karena kondisi ie sangat deras sekali. Ni ipupot ureueng tu. Kiban. Ni na bangunan saboh ka ateueh jalan. Hampir bak toe-toe ngon masjid karena terlalu tajam that ie. Jadi rumoh-rumoh kayèe sangat waspada dan berbahaya. Oke, untuk rakan-rakan, lôn langsung putar arah menuju tempat pengungsian. Ha, hanjeuet tajak, ie tajam that. Ie pih cukup brat le kah. Di rumoh-rumoh kayèe lagèe nyan sangat berbahaya. Karena kondisi cuaca mantong ujeuen di uroe keudua banjir. Hari Kamis. Di kabeh rumoh Toke Agus. Kabeh lahan mandum rumoh hana lé, hana lé kesempatan. Waalaikumsalam, silakan. Di aneuk-aneuk pat meulindong-meulindong jih lé. Oke. Untuk informasi seputaran Payam Ligoe. Karena lôn tuan mengungsi Payam Ligoe dari Bandrong. Bandrong lumpuh total. Bandrong hana pat duek meusidroe piléh. Mungkin na sebahagian nyang terjebak bak makam SAS. Tapi uroe nyoe hana informasi karena hana pat tanyong berhubung jaringan hana lé. Jadi nyoe keuh nyang jeuet informasikan, mungkin teuk akan ta informasi kembali kiban cerita. Teuôt ie bak jalan. Ya, nyoe mantau dari seputaran Payam Ligoe. Tajak pantau u Gampông Bandrong. Keucil ho. Masjid Gampông Bandrong, lham. Di rumoh-rumoh hana deuh lé. Ie lam blang. Lam blang Bandrong. Hana lé, tangong mandum. Jadi kabeh lham mandum. Nyan keuh untuk rakan-rakan tetap waspada, rumoh di seputaran Payam Ligoe kabeh lham. Ya. Rumoh kabeh lham. Hana jalan lé untuk Yang di belakang sampai, naik likot sampai kat level. Tolong sampaikan informasi kabeh Bandrong. Oh, benar, nah. Okey, okey. Pantau-pantau ju Bang Dan, nah, tu pukul tu barabur kembali keunoe pulang dengan tu. Nyan ban ie lam blang Paya Kalui. Pane lom. Ka lagèe lam laôt. Deuh takalon Pulau Peneng deh. Salah satu alat komunikasi selama banjir adalah radio. Aduh, abang, meunoe jih saya bekasi manual pupuan jih lé, kiban nyang jih dandang trok bantuan nyan mana kata? Ha, putôh jak, putôh. Putôh cong tu. HP hana berlaku. TikTok radio tu, habéh baterai radio ka taéh ju. Ka tatarek tiang panyang dong. Göt that nam tuah. Kamoe ka meu'en pue-pue aki di meja na lé. Weh, pah, pane lom. Hana cara. Taneuk jak ujeuen nyan, ie kolok. Ka termonitor abang, karena Bang Eri saya pada Bandung. Nampak di rumah abang. Demikian. Ya, Bang Dai, apa posisi nama lah? Oke, Simpang Pasir Putih ya, berarti posisi Bang Dan dia nyoe di Simpang Pasir Putih di ke masjid. Oke, di monitor. Mungkin Bang Eri kejap kena satu ino. Kupi hana tapotan. Buat tambah lut buet. Nyan ban. Bak jalan nyan teuôt ie. Mupapa ka keu ie. Muputa karat mah. Nyan blang Paya Kalui, nyan ban luwah ka. Nyan padé mandum dalam. Pih hana deuh lé, nampak deuh beuôt padé. Itam nyang meugaréh padé. Jadi ureuëng seubahagian ka geumeungungsi u Bukét Pala. Ateueh pucak bukét, Bukét Pala nyang keunan geumeungungsi ureuëng. Jadi ureuëng Bukét Pala pih teungoh banjir cit. Nyang bak radio. Geuradio na sibuk cut. Jadi sangat bermanfaat jika saat nyoe na memiliki HT. Ié mengarah ho nyan, Bang? Dari arah Puti ke Lhok Dalam atau Lhok Dalam arah Puti, mana kata? Ha, tanyoe uroe nyoe na MoU beuh. Hana dawa-dawa lé dua tu. Ha, droe keunan laju sama-sama musibah. Ha, kiban tapeugah mah. Tapi meunyoe takaturo ié bèk kabloe bak likak droe nyan, bèk kapike kah jeuet sabe putôh ke. Ha, keunoe. Nanti aku peugah. Bèk patat-patat. Nah, nyan éh ju inan. Éh ju inan bèk gabu-gabu. Ilong pih inoe ju kuduek. Nyang dua-dua tu, ka sama-sama sijuek, kiban peugah mah. Ha, meunan beuh. Nyoe ka surot ié bèk deuh meubulai idong geupi, habéh putôh geuh. Bak seupal geuh ipèh awak nyoe. Na kadeungoe na kupeugah? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan kalon ié. Ié seputaran Paya Meuligoe perbatasan Paya Kalui. Cukup brat. Cukup brat tajam. Jadi hana soe keuneuk bendung. Jadi nyang keu lagèe nyoe cuaca. Ha, neukalon. Brat tajam. Sangat membahayakan bagi anak-anak yang melintas rumah jalan habéh hancô nyoe. Oh, man. Jadi, nyoe keuh takalon banjir uroe keudua. Kamoe meulalui nyoe meulangkeue mita makanan, ya. Jak mita makanan, jak mita persiapan keu malam teuk, lampu hana hu, meujak cah inan ipeugah na genset udeb, walaupun harus berbayar, tapi tajak cah untuk persiapan keu malam bèk putôh informasi. Nyan kalon, kiban ié lam keudè. Ya, masya Allah. Luar biasa tajok ié. Nyan baru. Ha. Iban cak awak nyoe ijak lé. Oh, ma, meunyoe ka eunteuk han tajok woe nu, ha? Keu ka han jadi kujak nyoe. Sipai. Iya, rakan-rakan. Iya, iya. Mubulak-bulak ai tajoe. Iya, arah jih keudéh u Bandrong. Jih mantong nyang geuh iba. Tajam ié ho. Nyang keuma. Koi ho be buku tajam ié. Iya, rakan-rakan, tajam that ié. Iya. Hana tajak-jak. Kobra teugan tu. Hana tajak. Jadi, meunyoe lagèe nyoe cuaca ié deras, sangat-sangat membahayakan di rumoh-rumoh. Ya, ni kalau. Berat. Home. Alah. Ibarat mé tajam ié keu nyoe. Hah? Njak tajak keu nyoe tajam ié. Oh, siblah lom, ka lahat nyoe bak manyang meucuit nan. Ié tajam that. Bisu. Peugah jih lhok ié bak rumoh jih. Jadi rakan-rakan hana tujuh jak lé, payah balek hana. Ya, kok tajam ié hanjeuet tajak. Oke, gét nyoe keuh informasi sementara. Suasana di hari ketiga banjir di seputaran Payam Ligo, Kecamatan Peureulak, Kabupaten Aceh Timur. Jadi, di jalan lintas dari Paya Meuligoe menuju Bukét Pala, ié hai keuieng. Dan ié uroe keulhèe mantong tajam that. Jambo ka imè bak jalan, neukalon hai keuieng ureueng. Di ureueng ladôm seubahagian. Dan rumoh teumpat kamoe mengungsi. Mantong brat that. Brat that banjir. Ha. Mana cara? Tamong lam rumoh. Ya. Aduh, habéh. Ha. Oke. Oh, man, nyang kah? Hampir merata. Oh, nyoe, yo, deuh Paya Kalui. Deuh Paya Kalui. Hampir merata abéh ngok mandum. Om, ban. Nah, pane blang lom. Nyan deuh nyan berarti daerah rumoh. Daerah masjid, eh? Ah, nyan masjid mah. Habéh mandum. Iya. Rumoh Toke Agus. Pane lom ah. Nyang keuban suasana banjir uroe keulhèe. Hari ketiga. Seputaran Paya Meuligoe. Jalur akses satu-satunya adalah lewat darat. Tu na bukét nyoe beuh. Na keulewat daya aja. Ha. Melalui perbukitan. Nyan ban ié di Paya Meuligoe. Uma moto lauteun ho. Tak upat mi. Nah, uma ié. Cukôp rangeup teuh. Keuncang that ié ho. Hana info lé, ka putôh informasi nyoe. Ka putôh info. That gawat. Habéh teubeuet. Putôh info. Ban. Iya. Bèk piké kiban nyoe. Seputaran Paya Meuligoe. Ko kolot. Ko hék tajak lagi keunoe. Meucara peue mah? Seb brat gawa, na meuho plueng nyoe. Progok mandum. Peulak iban info. Ngom jit. Bum kah? Ni, ha? Iya. Jadi ya proses uma tima nyoe. Oh, ho. Jadi ya kalon-kalon jalur akses hanya bukét di Paya Meuligoe saboh. Ya, ya rot nan Monisa, ya, rot nan Monisa. Ni ban. Iya cukup kencang ijak. Iya. Nyan keudeh bak laôt jih nyan tu. Tengok. Nyan teupeu rumoh. Oh. Ha? Hana. Bèk, anu jumpa. No dayu. Hana na bunci biasa peugah. Bunci dak ke. Iya. Habéh ngop. Ya, amban iya. Ni lam blang langsung menuju Paya Meuligoe keudeh. Bandrong. Oh, mangkuk gawat. Hi ho. Rumoh. Rumoh ubong deuh pai. Nalé. Di ié tebra kencang. Wah, nah. Nyan rumoh. Nyoe lé pat lueng hom. Oh, dan lueng meuri tu. Jadi cerita jih nyoe ka abéh ngop mandum. Nyoe lôn di likot Monisa berarti. Nyan bang ka jeuet keu laôt. Di keudeh Bandrong ateueh. Abéh ngop mandum. Na lé. Meunan pane na lam bah. Apui na lé. Rumah lagi Awin. Oh, kalau dah. Bodoh rumoh tu be. Jak lam ié tiga. Ha, hana hi ke? Hana hi. Nyoe hana bulut bajèe meusaboh mari pane na can. Oh, mah han deuh keudeh. Jadi, nyan rumoh Idoni nyoe. Ih, rumoh Toke Idoni. Ha. Bubong deuh. Hana lé. Pane lom. Ti ka jeuet keu laôt antara Payam Ligo dan Bandrong. Oh, ka jeuet keu laôt. Fuh, ya Allah ya Rabbi. Tak separah dahulu. Na binatang langue paleng puta. Ndeuh. Kacok lé puta langue, eh. Eh, pak, eh. Cicém moh. Pap mi nyang geuh. Nyan rumoh Imam Budi. Oh, ma makam, eh. Nyoe nak kuba kamera jih silaga. Oh. Eh, makam. Makam ka bingong. Rumoh Teungku Haji abéh. Trok. Abéh tadi. Nampak hina molom, pane lom. Mo sithon deuh. Mo Nasir. Pak keudè Bang Thon. Nyang keuban suasana gah kota Bandrong. Abéh. Makam sas. Habis. Heh, man. Ha, nyoe uroe keupeuet di seputaran Payam Ligo ka jeuet lewat Honda lé sementara, walaupun BO. Uroe nyoe? Sabtu. Ya, uroe Sabtu. Jadi ureueng ka peugléh-peugléh rumoh. Cuma meunyoe untuk talewati keudeh u seputaran Gampông Bandrong gohlom jeuet. Karena ié bak jalan mantong dikeue Masjid Payam Ligo mantong ék teuôt. Nyang uroe keupeuet, uroe Sabtu mantong ék teuôt ié, ié teuôt di ié juga kok tajam. Jadi ureueng nyang pat meutamong inan nyang jeuet jak inan ka ék teuôt ié. Nyoe lewat daripada nyan berarti ié teuôt ié. Jadi ié karena tajam that mantong. Di kondisi ié hana mungkin ka untuk terlewati. Jadi ka keuh hanjeuet talewati lé. Ya, meunan uroe keuh peuet nyoe meurot na mantong ngop rumoh dum. Di rumoh nyang blah rot na nyan mantong hanjeuet woe lom. Karena mantong ngop, ya, di ngop jendela. Nyang keu meunan. Nyan ban deras ie. Nyoe dikeue SMP Payam Ligo, ha. Nyan ban ie ikeue SMP Payam Ligo. Ha, tagang nyan pu, ha, hawa na jak u laôt. Na pu ka hawa-hawa droe keuh. Lôh. Ha. Jadi nyan Ime Barosa, hana lheueh-lheueh lom deungon jalan. Di beulaku Ime Barosa. Jadi uroe nyoe gohlom jeuet woe, uroe nyoe uroe Sabtu, uroe keupeuet, uroe keulimong meunan salah. Karena ie mantong leuhôt that, rumoh mantong ngop sampai jendela. Keudè-keudè hana jadi peuhah lom. Nyan ban keukuatan ie. Sangat ditakuti keureun. Tapi ureuëng ka mulai pelan-pelan untuk melintas dari arah Payam Ligo menuju Bandrong. Kon neujak droeneuh. Nyang hana soe droe bunoe. Keukuatan ie cukup deras mantong. Hana mungken talewati. Dan ie leuhôt that na. Ie mantong, ka nyoe iték pai. Manok. Alah, keupeue geupeuleueh lé. Hai plueng lah. Nah, trok keunan ka nyan lom noh. Nyang ka cak ureuëng-ureuëng bak droe manok nyoe sang. Ka lewat na lé, nyang ka lewat. Alah. Ha, tapageue nyan ju. Ya, meunan kalon. Situasi ie amban. Nyoe uroe keulimong, baroesa berarti ngop jendela ie. Nyang ngop, ya, nah, ngop. Teudahu-dahu ureuëng teusayang teudahu. Teudong-dong hana buet. Ha, keuneuk woe rumoh jeuet woe lom. Nyoe kon buet mita masalah. Bèk lé. Jadi, nyang na peugah kan, jalan menuju Paya Kalui rusak berat. Ha, rusak berat. Up. Memang kau. Bèk lé. Anu. Bèk lé, bèk lé. Oh. Teutap lôn ke? Teutap lôn. Rusak berat, ha. Longsor tu. Bu ie. Anu. Nyang keujeuet kupeugah bèk kajak ilèe, meusaôh droe ku teuk. Jadi, ubena padé habéh mandum. Habéh. Ha. Perjuangan rusak jalan, padé habéh korban mandum di seputaran Paya Kalui. Rusak. Di jalan brat hanco. Nyoe inoe mangat na, sabab na sarah ie na. Ya. Hanjeuet ako. Hah? Keudeh lhôh dak ie mantong, bak geutanyoe ka tho ideh na. Ka maté tu bak tajak. Keu engko. Trok keudeh bak hana pat olah sapu na. Ya, meunan. Jadi nyoe korban padi seputaran Paya Kalui nyang ka korban puluhan hektar. Ha. Pane na cerita rumah macam ke dikit. Ha, idong, idong abang. Gambar ni. Bro jui. Bro, ah? Bro, ah? Sayang tu. Bro, bro, bro. Nyan watèe, oh, watèe tuléh hop na dia. Ka putéh, eh? Aduh. Payah meunyoe ada gok-gok, tak peugléh je, eh? Ya, ada mana? Ya, mana? Apa kena peugléh? Hai, jalan nyoe nyang timur nyan, noh. Kena, ya. Apa juga? Oh, ma rusak cit. Habis pengen nempur pajoh mi, ku mangat. Kurang, ya. Lah, nak keluar. Aku jalan, nak keluar. Ya, uroe nyoe uroe Sabtu, cok uroe. Ya, pantau ié mantong arus deras. SMP Paya Meuligoe. Pageue-pageue habéh hanco. Hah? Nyan ban. Kondisi SMP Paya Meuligoe. Habéh ka peukaru, hai, sayang tu. That na. Nyan ban. Di Na ureueng 14 rodi. Nyan ban suasana di ke SMP Paya Meuligoe. Jadi, brat that ié pageue-pageue peujak. Jadi, untuk takoh keudeh agak geuleungeum teupeujun. Lhok ié. Hai, lhok ié mantong, hana ié koh ié. Itu ié, pane nyoe. Nyan ban. Suasana uroe Sabtu. Di komplek Monisa. Buaya. Buaya hanyut. Hancur Paya Meuligoe, SMP 2 Paya Meuligoe, hancur. Tibrat tajam ié. Soe keuneuk jak mantong. Nyan ikeue meuseujid. Nyan ban ié ikeue meuseujid. Nyan ban ukoran tajam ié. Jambo inan hana lé tikai bamé. Hah? Siapa memanggil, ah? Ha, ida kerja ngon kon mati tu. Ya. Pane nyoe. Bèk, ira ku hana jadeh aju nyoe lagèe nyoe ié. Pane na, utajam ié ya. Imam aki deh. Jak aju nyoe, jak aju. Kiang weh. Ho. Keu ho dan jak droe keudeh. Droe keudeh hana lewat taho. Angke informasi hideh putôh ié mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan. Situasi ié di depan Masjid Tua. Masjid Tua Paya Meuligoe, ubak Sarea. Nyan kalon ié, cukôp gawat di plueng. Ha. Ikeue Monisa. Jadi apa mieng rencana neuk koh keudeh u Paya Meuligoe. Neuk koh u simpang lhèe keudè Paya Meuligoe. Jadi situasi cukôp gawat ié. Sijak ji pelan-pelan. Nah, itu. Ha. Jadi, ho payah tarong, ho bak simpang jih. Hana tuho jak lé, payah teubiet-teubiet jih lé. Habéh upu nyang na meupajoh ureueng. Nyan kalon. Timong teumpom teusang. Hanjeuet tajak lam gaho payah taraba-raba. Nyan, sigoe-goe manyang. Sigoe-goe miyueb. Hai beulaku jalan lagèe nyoe, jadi pupuk aspal tu. Nyan. Awak nyoe kok santai empat iduek keudroe. Ya, gaya Arab boleh. Ha. Masjid Baru Paya Meuligoe. Ya. Cukôp parah ié. Ma ié hana lhok, pi parah that ilèe. Teubot aspal nyang ban tajam ié. Hana yo keudua nyoe. Iban ka awak nyoe lé. Tanyoe kôm duek-duek jantong tu. Jih hana oi. Ya, meunan jadi. Cerita jih walaupun nyan tajak aju bacut-bacut, pelan-pelan, sambil tapleuk-pleuk gaki aju bacut-bacut. Cara hana laén. Nyoe nyoe rot HP jam leumpok cok lé. Ha, iya. Pah geuleungom tu. Nyoe rot HP ka keu seulamat jalan. Mita péng bloe laén berarti. Ha, na cara. Nyang keu meunan rakan-rakan ilée nyang kana informasi di hari Sabtu, Sabtu selepas siang. Ban. Jadi, dunoe ilée nyang kana. Meuseujid pih hana bubu. Meuseujid aman, meuseujid Payam Ligo aman, walaupun ngop lham, nyan ngop lhok inan. Karena inoe baroe hampir santeudong ié. Nah. Jadi nyoe payah tajak pelan-pelan karena situasi ié teuga that keuncang. Arus paling keuncang nyang keuh inoe. Nyan kalon arus paling keuncang inoe. Jadi sangat berhati-hati dan waspada supaya tidak terbawa arus, oke? Ya, nyoe proses perjalanan menuju kampung halaman dari Payam Ligo menuju Banda Khalifah. Nah, jadi ié mantong le that, mantong di bawah pinggang. Bak lalée bak jak. Ya, ban ié. Jadi, nyoe mantong waspada cit nyoe. Walaupun ka terima trek-trek ié, tapi harus siap-siap. Nyoe gohlom trok tajak pantau ilée ka kondisi di lapangan kiban kah. Di ié that meuluwah mantong. Jalan Payam Ligo mantong ngop. Ya, en ié. Oh. Menuju Bandar Khalifah. Ya, ban. Kalon. Ci jak jak pantau, jak pantau. Peugah le that rumoh nyang hanyot. Rumoh nyang geser daripada tempat hanyot dan sebagainya. Di nyoe tapantau lé rumoh. Kiban ka cerita. Ye, ni meulaôt ye. Nyan rumoh si Thon, Taeun. Ha, nyan rumoh Taeun. Mantong lham. Nyan kalon rumoh likot. Ji. Hana apa peugah haba. Ka nyoe peutinggal untuk nasi watée na jaringan nah. Uma, hai, binatang nyan sayang nampai ateueh nyan. Uma. Ya, cukup meuluas. Di baroe nyoe inoe berarti ngop teuh. Nyoe inoe berarti ngop teuh nyoe inoe. Oke. Nyoe ié mantong tajam tapi ho, tapi ié hana lhok lé. Ka ék teuôt. Tapi ié mantong tajam. Di na ikat aloe ureuëng-ureuëng na jak woe baroe. Jak pantau rumoh. Jadi, nyoe keuh kondisi banjir bak uroe Sabtu seupôt nyang jeuet ka jeuet tajak. Tapi nyang tingkat keu likot gohlom jeuet tajak, anu tajam lah ié. Dan waspada karena ipeugah na buaya sering berkeliaran. Jadi hana tajak. Ha, galak. Iban cerita ié. Oke. Hangeut-hangeut tu. Nyoe ka tho. Alhamdulillah. Ureuëng ramé nyang ka woe rumoh. Oke. Ya. Kita sudah sampai di mendekati makam Sultan Abdul Aziz Shah. Inilah airnya selutut orang dewasa. Meunyoe lam blang hana peue takira lé cara. Ye, ni kala putéh ié lam blang. Meunyoe baroe inoe ngop berarti. Meunyoe baroe ngop teuh inoe. Ya, meunan kala rumoh. Menurut informasi di Bandrong le that korban rumoh yang terbawa arus. Ha, terbawa arus. Bandrong cuma hana lôn tudub lam padé boh. Itulah watée trok ié kala. Nyoe mantong arus sangat deras. Mungkin jeuet kala nyan. Jadi sangat lelah daripada jak dari Payam Ligoe harus mengarungi arus yang deras sampai trok u makam Abdul Aziz Syah demi memantau situasi kediaman inan tangiang rumoh. Ha, rumoh tangiang. Cuma kalau tu, tajak bacut. Ini kalon. Ié nyang sangat deras. Nyoe reubah, bamé teuh. Tapi kamoe bertiga sepakat untuk jak kalon rumoh. Kondisi karena ié memang ék teuôt sagai. Tapi hék teubat tajak karena arus sangat deras. Demikian yang dapat diinformasikan. Oke. Ya. Rakan-rakan, tanyoe ka trok bak komplek makam nyan kali. Kali nyoe makam ngop sangat luar biasa. Ya, ni kalau ada di balai lihok bang. Ya. Jadi sangat lelah, lelah sekali. Nyoe bak komplek makam. Ya, awaknyan baroe inoe mengungsi. Uroe nyoe takalon situasi dan keadaan. Oh, ma leumo teubalek peue. Sip seru. Kaméng, leumo, sayang binatang. Honda nyang cukup le teupeugok baroesa hanjam peuteubiet. Nah. Honda. Moto harus diikat. Meuhanai bamé ié. Ya, ni. Nyoe hanjam peuteubiet lé baroesa. Becak, Honda. Ha, moto. Tadi hana sempat lé peuteubiet. Nah. Ha? Ha. Hana jalan sempat lé peuteubiet. Hai. Siagam. Bobe raya dua. Ada satu lagi lembu putih, kok nggak nampak? Kira-kira ada yang tahu? Uma, pak ni, ni. Nak kalau. Astagfirullahaladzim. Iya. Mak kawan. Moto ikat. Halo. Eh, bro, apa kabar? Tajam ié, bro. Iya, ih. Kobra tajam. Ih, ho. Oh, polon, kurus semangat. Ya. Sudah sampai di kediaman. Di rumoh ulôn tuan. Rumoh ulôn tuan rupanya dapu bamé. Ya, dapu. Meuhambo. Ya, mban. Masya Allah, kekuatan ié. Hana pat tapeugah haba. Ya, di sementara nyoe berarti di ateueh teuôt ié. Bak rumoh ulôn tuan. Di ateueh teuôt. Jinoe ta langsung ta menuju bak rumoh mak lé. Karena ideh nyang ka thok ié. Ka jeuet tapeugléh-peugléh. Dan dang thok inan mungkin singoh insya Allah. Bèk na halangan sapeue, na upaya ka thok rumoh. Ya, meunan rakan. Jadi, inoe berarti ié jih di ateueh bak jalan ngop berarti ié. Di ateueh jendela rumoh nyan. Trok bak tampông. Nah. Ngop, moh bak jalan nyoe berarti ngop. Jalan dikeue rumoh lôn. Jalan menuju makam sas, sipa makam. Ha, ngop. Ngop. Ya, jadi tapiôh inoe lé. Di nyan ét jendela. Ya, bar. Ya, kan. Mungkin deuh kalon, ét na ié, ha, ét. Hah? Lagèe nan ié, berarti bak jalan ngop. Oke, rakan-rakan. Nyoe keuh nyang dapat tainformasikan untuk hari Sabtu sore, ya. Karena hana teumeung jak, karena ié lhok dan ié tajam inoe. Luar biasa tajam, sehingga dapur rumoh ilôn terbawa arus. Artinya, mungkin bahan-bahan ka hanyut, tapi bekas-bekasan dapu mantong na kampung geng. Taeu singoh lah, watèe thok ié. Nyoe hana teu'oh kalon. Dapu mak, berarti teubot bintéh. Apa? Berarti kekuatan ié cukup kencang inoe. Nah, apa? Oke, deh. Wow. Oke. Nah, rakan-rakan. Iya. Oke. Kekuatan ié berarti ié dari ideh menuju keunoe. Nah, rakan-rakan. Oke. Siap, tanyoe masuk ke dalam dulu. Nanti kita sambung lagi. Bye-bye. Eh, hai Honda. Pun aja teringat lom oh, keu. Nyoe ngop mandum oh. Honda, saya baru-baru Honda lhèe bloe ya, andram lam ié. Meunyoe ka ijok keu geutanyoe saboh, amphon itam. Hanjeuet tapeucaya lé keu boh saya. Mana bantuan ni, bak pemerintah maju. Hana jeulaih amphon itam ni. Honda mandum geundram lam ié. Pane jih keubuet lah. Bang-bang reman awak. Thé reman-reman awak bandrong. Honda lam ié ju. Di ureuëng nyoe bot lam ié, awaknyan Honda lam ié. Pane tuoh lom. Amphon itam mana lé? Na sidroe nyoe. Keujai sagam jih. Ajar Min. Ya. Pumayang. Ipa, si Min nyoe deuh leubo-leubo lam kamera gob. Geuthab brat. Ya, tadeungoe leubo ulu laôt. Pupuk gawat. Iya. Nyang pat ulée deuh. Dia ka ulée ureuëng. Mon situ. Iya. Bingung tu. Lo. Tapi hai, jangan jak-jak bola nyoe kan, gleh padé. Gleh padé nyoe. Goyang ié. Nyoe. Bukan. Rumoh Pak Dun. Nah, ho. Paya Meuligoe. Ramah. Padé abéh lah mandum. Blang luwa. Ha, banjir. Nah. Ya, menuju. Ya, pasca setelah bersih-bersih banjir, kulkas juga boleh. Habis kosong semua, dikosongkan. Habis bersih-bersih, kamar kosong. Ngalong gak gleh pih. Wah, jika meunan jih leh. Hana lé, habis cara. Habis cara, iya. Berantakan lé, hanya keubuet lé kitab sit lé lé. Ni nah lom. Sak. Ya, assalamualaikum. Pasca setelah terjadinya banjir, setelah terjadinya banjir, situasi gampông, hana ilée, bèk jak bayan. Beginilah berserakan. Nyang keuban, setelah terjadi banjir, langsung Kujak lom lé beuh. SD Ikhtisas setelah terjadi banjir di banyak lumpur-lumpur di atas jalan. situasi malam setelah pasca banjir. Gampông lagèe gampông maté ya. Bandrong lagèe gampông hana po ilèe, tantang gampông maté. Barang berserakan di jalan, malam gata hangop tu. Berserakan mandum jalan. Nah, lagèe nyoe hi suasana. Aduh, kok seram laju. Jadi, ureueng geutak sunyi, lampu hana hu kan. Jadi, bak jalan macam barang dum meutusui laju. Ya Allah, ya Rabbi. Mudah-mudahan bèk na lé. Nah, kalau. Nah, bak jalan. Memang luar biasa seram. Macam bak jalan. Ya Allah. Hanjeuet meuingat pih. Nyan kondisi rumoh. Oh. Jadi, abang, ya, nyang ipak na umpang kosong, ya, nyang hana peureulèe lé, pasoe ju ilèe ngon jih darah rumoh, kumpul-kumpul ju ilèe, bak saboh teumpat na upu. Ini darah ju minteh, watèe ka hana lé barang. Heh? Barang kau. Le that nyan di gom tutui. Pane na jih keubuet lah. Habéh jungkat-jungkat dong, nampak segala macam. Berarti. Berarti nyang èt. Di ngon lông sipeurunyong. Nah, kulkas jungkat ulèe ulangèe. Jadi, kondisi rumoh geutanyoe siat setelah pasca banjir. Dapur hana lé. Jadi, bahan dapur sapeue hana lé. Oh, na tinggai kompor. Oh, kompor, gas hana lé. Laén pane lom, keuneuk beulangong deungon macam. Ganti balu. Ganti balu. Dapur ibamé. Nyang keu nyan syedara meutuwah pasca terjadinya banjir nyang ka na. Jadi sementara bersih-bersih dulu. Untuk beh tôb lé. Wah, iya lé. Ban rata-rata. Oke. Nyoe lam kama nyan hanjeuet takalon karena ka reubah barang. Ternyata gini hi. Oke, guys. Hana lé telepon nah. Ha, kulihat manyang, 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 trok ié rupai. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina. Ya, pasca setelah bersih-bersih banjir, kulkas nyoe boleh habis kosong semua, dikosongkan. Habis bersih-bersih, kamar kosong, ngalong gak gleh pih. Bah, jih ka meunan jih lé. Hana lé, habéh cara. Habéh cara, iya. Berantakan lé, hanya keubuet lé kitab lé lé. Ni nah lé. Sak.